Мааны ыалдьыттар. Быйылгы ыһыах Россия айылҕа харыстабылын, республика эдэр ыччат, биир төрөөбүт улууспутугар үлэ уонна дьарыктаах буолуу ордук санаалаах буолла, суолталаах буолла. Урут-уруккаттан биир улууспут үлэһит дьонунан биллэр, убаастанар. Ол быһыр тэҥнээн көрдөхпүнэ советское время биир улууспутугар икки социалистическай үлэ геройа баар Корнилова Матрена Матвеевна, Филиппов Степан Егорович уонна быйыл саас ойуур хаһаайыстыбатын чулуу үлэһитэ, дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин Устинова Варвара Михайловна үлэ геройун, Россия үлэ геройун үрдүк аатын иҥэрбитэ. Манна ааспыт делегацияларга биһиги үлэ ветераннара бааллар. Бэйэ дьоно көрдүүр курдук үлэ Ленин орденын кавалера Иванов Геннадий Петрович, Чапалов Гаврил Романович манна биһиги олорор. Атын тылынан биллэр үлэһиттэрин дьоно бу бааллар. Ол дьоннорбут үрдүк ситиһиилэрэ барыта улахан үлэтэн тахсар. Ону бары билэбит, истэбит, киэн туттабыт.